Hello, my correct, correct people. Welcome back to my YouTube channel. I remain my humble self, latest Aproko News TV. Good morning, good afternoon, good evening. Depends when you take come across this video and the location where you from dey watch us. May God bless you all. I greet you all according to your time. Yes, my correct people. Before I start this video, let me quickly appreciate all my returning subscribers, all my returning viewers, my commenter warriors, all the lovers of truth, the freedom fighter, you that is still taking your time to watch this video that concerns baby testimonies. May God bless you all for your amazing support. My correct people, this one I carry come na the update wey e just fall out for the Jeremiah Church and Prof X. Since then, we all dey see the video wey e be say e dey play, some dey accuse Prof X say very soon e go come to compromise so that e go collect money, e go enter house. E no dey truthful, dem no trust am, you know. So everybody know as the matter dey play since then, the way dem dey try use money take dey bribe am. Doris Ogala first send him $3,000 US dollar, make him take buy no flight ticket, no take shopping for himself, take come meet am for Nigeria. From there, dem go kpake am, no, all the things wey e dey use him mouth dey talk for social media, e go come pay for the sin. So when dem see say no level, e no fall for the trap, my correct people. Now, the worst part wey e come happen, dem still carry another 10,000 US dollar come, no, put for him own account so that make him forget about the issue of baby testimony. So trust, omo boy, he collect the money, he sit down put, because he say na God sent him be. No be person tell am to participate for this or to handle this case on him own way. So him get in mind, him get a right as a man to take say see wetin him wan do. The only problem him get with Jeremiah na when make he bring baby testimony come out. If he bring baby testimony come out, all the money wey he dey spend so, e fit return this one go give am, because he no get anything to do with the money, because he big pass this money. So my people, many things dey wey e play, because all those money wey Prophet Jeremiah dey send, dey go dey give people. Okay, now this one him dey claim say him no dey, him no know wetin happen for baby testimony. All those money wey dem come dey share, all those money wey dem dey spend, all those money wey dem dey give bloggers, all those money wey dem dey give people wey e be say e dey talk about this matter, make dem forget. Why dem dey do am? If you are innocent, I no accuse you. If you are innocent, why are you doing all those things? Using Doris Ogala take dey stage many people. Many people dey wey e be say this matter concern, wey dem dey talk before, dem don use money dey block their mouth. So my correct people, this matter no be small thing o. So we dey wait how the matter wan take end. My correct people, and this one really no make us understand say this video, when the word wey Prof X dey talk since then na truth, because I no see any reason when you dey use money, you say you are innocent of all those things, but you dey use money take dey beg people. Okay, you send Doris Ogala. Doris Ogala begin dey cut different different platform. Okay, now if you are innocent, like the remaining pastors, all those pastors wey we get for Nigeria, why dem no dey accuse all those people say, ah, see wetin e be, or dem no, if you no do something, your body no fit dey shake. You see many people enter social media, some dey call different different platform. If you are really innocent, why are you doing all those things? I no dey accuse you, but the way things be, e good make we talk truth. You understand? You be man wey I like before, but this kind things wey e come dey happen, e no be good thing at all, because wetin you need to do, anywhere you know say baby testimony dey, according to your prophecy, what to else? You be prophet of God, like you claim. No, wait to exit, make baby testimony come out. You have your own son. He's waiting for you, waiting for your daddy. Go and embrace your son. Leave another man son. Okay, now Tell me, what is the reason of giving this money, this huge amount to Prof S? Before una give her $3,000, okay, to buy flight ticket. Okay, what are you? What do you? What? I don't understand. Wetin una want from Prof S? Okay, make him not talk or make una use. Una see say there is no way because he don hear the record of Nigeria. No, una know he don hear the record of Nigeria. Say if he come, he no go go scot free. That is why una, okay, now una see say that one, the 3,000 enter no voice mail, enter Bie Bie Bank. So una still bring another $10,000 to forget about the matter, make him not talk, because everybody feel say if Prof S rest for the matter, dem no go talk about am. Yes, na truth. Dem no go talk about am, but many people dey wey be say e go still dey throw the same word dey come. Many people still dey this my social media wey never no enter the matter. Tomorrow they fit still enter. While some dey wey never even enter social media, tomorrow they, because of this matter, they go fit still use am take enter. So if Prof S comot, people wey e be say another Prof S go still, Prof S go still come out. So my people, make we no dey spend money for where e be say truth no dey. As a man of God, as a man of God, you need to go, no, open door, let testimony out. Let testimony out to go and, no, meet a mother and a father. He have siblings. Let her go and meet them. All those things you guys are doing, this one, help no dey at all. Help no dey. You see all those money wey everybody dey lavish since when this bash go start to dey go on for social media, you know money wey e be say e dey comot for your pocket. I know these are people offering, people money. This one take dey, no, dey bribe many people, because una feel say I wish the way una take do am before, say Ruth no get power, Ruth no get strength to take run follow una. Una no know say this world wey we come dey na world of social media. Anything wey e come, dem go blow am. So favour go dey come out from different different corner. You understand? If Ruth no get money wey e be say e go fit take follow una make case, but e get mouth for social media wey e go take cry come out. People go follow am cry the cry. So my correct people, this video wey I carry come, so I go leave am later make una hear from Prof S. So e good make we analyze am, make we talk as brothers and sisters. Wetin these people dey always do, e dey okay? Because church before na where be say the person dey go there, go dey find favour. Church na where e be say if you get any hard situation, you go there. Mostly when you get spiritual problem, you go there, no, go cry to God. You understand? Those people are servant of God. Na dem dey hear from the deliver message to God. You understand? So this time around now, they go take your problem as granted. Come take dey, no, use am take dey ride you, oppress you. You wey you still carry some people problem go there, you go come become another victim. Inside this matter wey we dey talk so, Jeremiah still send people go meet Ayo, father of testimony, his first daughter. They send soldiers, send people, no, go still go do another damage control for there. So any moment from now, una go still hear another hot gist from there, because that girl now don still talk say they come out come force am make e talk. So as e dey come out, we go dey bring am come make una dey hear wetin be say e dey go on. So all doing all those things, for me, I see say no way out no dey. Only way out for this matter, bring in, compensate the woman for the pains wey you put her through. Compensate her. Let baby testimony go and meet im mother. Very simple. You go see many people wey e be say even insult you, and many go come go pray for you, for your power, for the strength wey you use to take locate the baby. All those ones you just want to put all the sin under the carpet. It will not work. This earth wey we come dey now, e no go fit work, because everybody are watching, the whole world are watching you. Any movement for your church there, they go bring am come out. People wey you call your own, they go dey monitor you, dey bring the latest gist, dey come out for there. Why you no dey imagine many things wey e be say e dey happen for your church there, profess, no one wey no dey hear? You suppose sit down say, why how this boy take dey hear everything? The way you take even talk am say over your no dead body, say you go not bring your camera come and make any expert make dem come search. Okay, everything still fall out. The way you take send people go meet Ajo daughter, everything still come out. So my dear, I advise you, man of God, do the right thing for the right time, because the way e come dey go now, if anything or any mistake, baby testimony come out, and we hear say na the position, na you dey in position of baby testimony, e no go too good. That Nigeria, let me tell you, Nigeria police, Nigeria no law, dem dey always wait make something spoil. For there, the kind of heat wey you go dey face from one problem to another, your everything wey you labour for go just go down. For that not to happen, just do the rightful thing. Release baby testimony. Let baby testimony out. Very easy. Now you still go carry am for where una for carry am. Release am. If na station, go and drop baby testimony there. Put it for station. So who get am, write letter put for there. Who get am go go identify his son. Ajo go go identify his son. Very simple. Doing all those things, paying money to different different bloggers, they will not help you. Even people you are using all those to do this damage control, let me tell you, a day will still come, they will still turn around. Yes, na social media life na we dey so. Social media life na we dey so. They will still turn around against you, because wetin two people do no be secret again. Wetin three people do no be secret again. Na wetin only you one sit down plan do na be secret. As far as say no be one person do this matter wey be say e dey go on, wey e concerning baby testimony, na public dey, no be one person. You see, as e dey happen now, another update go still land. This money wey una give Prof S. So tell me why una give am the money, make e no talk about the matter again. You feel say everybody, you feel say everybody wey just dey Nigeria, you can buy them with money? Like, no, I no understand. Like our citizen, the way e take dey play, everybody just think say as e just be so, you give am some, no, so you that mouth, you go just take block all im mouth, make e no talk about this matter again. E fit still take the money, tomorrow e go still come out again. Yes, na no be person call him make e come talk for the matter, come fight this fight. Na God send am. He can take this money, tomorrow another one, e go still come out with another way. So my pastor, man of God, or Prophet Jeremiah, do the needful. Very simple. We are begging. We are begging you. We don't have power. We don't have money to drag you. But the only way we can pass message to you is through this social media. All this money you are spend, spend it for the poor people, the less privileged. Spend it for them. Don't give these people money when you know that this thing you are paying for, the sin, you commit the sin. Okay, why are you paying for? Paying for all those things, and you call yourself Christian. Tomorrow, God, you pray for forgiveness. You know, just carry Bible, dey read upside down. Dey spoil the name of Bible. So, my people, na the money, $3,000 wey Doris Ogala first send be that, make Prof S take buy ticket, flight ticket, take come meet am for Abuja. So na him be that. The other huge amount na 10,000 US dollar. So concerning this baby testimony, make e take the money, no talk about the matter again, so that make the matter die. Dem feel say na only im voice dey heal dem for body, na only the voice dey chop dem for body, because no be Nigeria, no be Nigeria, because e dey feel e will not come back to, e will not come Nigeria again, because if na Nigeria or you be, I wish na Nigeria, dem know say yes, kpakpata, before e spend 10 years, 20 years or 5 years for where e dey, e go come back home. Then from there, no, you start to dey give am problem. This man no be Nigeria, so na South Africa. No expect to say una wan see am for Nigeria. That is why he's doing what he know how to do better. So my Prof S, I respect you. That money, that one don enter beer beer bank, no return. So enjoy yourself. Let them bring more money. Let them bring more money. I no know why dem dey pay money for all those to take dey do damage control for everywhere. Wetin you know say you do for you to just, okay, so so time this boy go come out. So see why you do am, see why you do am. Or go and put the boy for front of police station, put paper, write paper, short letter, put. Make Ayo go identify his son. Ruth Matthew, go identify your son. Very simple. Very simple. So dem no dey go court put. Who get pikin go see pikin, go enter house, everywhere go calm. So no be all those ones we are doing, paying money to bloggers, begging people to forget about the matter. When you know, when you forget about this matter, another way will come. Okay, why are you taking soldier to Ajo's daughter house to do another damage control? For that one to confess say yes, she was there when the Ruth Matthew sold the baby testimony. You are using this matter, you are prolonging this matter. For this matter to, you know, just perish since then, you are the one that is still prolonging this matter. I wish you just, when the new happen, you just suffer enter, bring baby testimony out. All those things will not come up. Na small Prof S for still here, because this matter, dem don drag and follow many, many activists. Dem don concern many people. Many people don collect for this matter. And many people wey e be say e still wan involve for this matter, they are still doing press up. Yes, and many wey be say e go still collect for this matter, many still dey. So your power no be forever. Your power, Prophet Jeremiah, no be forever. Use your power for good thing. Before your spiritual father, before he bear RIP, Prophet TB Joshua, we no see all those kind of things, we no hear am. Dem fit say make dem spoil the man name, but we no hear am one day. We no hear when he dey terrorize people with police, we no hear am. He no get problem with any pastor, any prophet, any no father before he bear RIP. We no hear am. That man leave good legacy for ground. Despite people still dey say e no good, e no good. Nobody dey good for, you cannot satisfy everybody for this earth. There is no way you can satisfy everybody. If you ask me, among of these pastors, prophet, na that man be the first person wey I go still pick out. Yes. E no get your time. E no dey do. Why you no dey copy for your own power? Power, you take dey do everything. You dey preach violent. All your preaching for church na violent. All those many, when you look at many pastors for this Nigeria now, many no dey go Bible study again. One, they can read, they can write, explain anything about what they read in Bible, they will just go there and open church. From there, I go to underworld and collect little power. Begin to, you know, use oppression, cage all their members, put them in bondage. They cannot speak, they cannot, no, do anything without informing Baba G.O. So all those things, make we all remember, a day will come, we will stand and give testimony, you know, begin to give judgment, testimony, what you use for your life, you use your life to turn to for earth here. Time will come, according to the Bible. Me, I still dey follow the rule and the regulation wey e dey Bible. So, my dear Prophet Jeremiah, please stop giving people's money. Release baby testimony. This money will still go long way for you and your family. You have less privilege in your church there. Use this money to settle one or two things there. Your workers, many cannot pay house rent. Why can't you use this money to, you know, fix them, put them in better position than giving Prof S 10,000 US dollar? If you are not a victim of what they are accusing you for, Why can't you release Baby Testimony? Why are you sharing money to different different bloggers? Why are you, you know, pushing people to fight bloggers? I dey see some of your people dey fight bloggers when e dey talk about this matter, when e dey talk about, dey blog this matter. Why are you doing that? Anything wey come social media, bloggers dey carry am, presenter dey talk about am. If e good, dem go talk about am. If e no good, dem go talk about am. Because this matter wey I carry come so, I just wan know talk am little, because the way e take dey, I go still leave the video now. As you dey watch, you go still hear from Prof S. You go hear from the horse's mouth as the everything take play, the way they take pay am the money, the receipt and every, the hotel wey they even book wey for am. Everything dey this video. I go leave am make una hear little part for inside. So why are we doing all those things? Why are we doing all those things? Eh? The little boy dey there, dey miss him parents. Why the parents are in bondage? He cannot speak. Una feel maybe as una don do am reach, he go come say, "I'm sorry, I'm sorry." No. See the condition of Ruth Matthew. You know say that woman don pass through pains. He will not say sorry to you. If at all he want to say sorry, let him see, let her see her son first before he say sorry. But not now. He cannot say sorry upon a missing son. So my people, na the thing wey e be say e dey happen for the matter, na im be this. Make una dey share this video. Make una invite people make dem come hear from Prof S. Wetin our men of God dey do. Social media come be one or two, one thing wey e be say dem come take dey, you know, do their thing now, because dem know say before dem preach, dem go first know condemn people wey e dey social media, e use their preach the bad side of it, insult them. If you are clean, if you are good, social media will promote you. It will promote you. You see this Evangelist Jolly or Prophet Jolly, Pastor Jerry, wey e be say dem dey always dey share, dey give me for every morning. That man go dey. Na prayer e dey, na the prayer that man dey always pray every morning. People are sharing that video. I know say if e still get no secret, very soon go still open. But if e no get, you see the way people dey share the video. So na so dem dey promote am. Dey promote the church, im ministry. But many people believe on that man. So my dear, if you are doing good, people will still believe in you. People will still promote you. Whatever you are doing, they will support you financially and spiritually and otherwise. They will support you. But if you are doing bad, like the one we are seeing now, this is not good thing. We will not support this thing. We are begging, release Baby Testimony. Release Baby Testimony. Since 2019 to this time, it's okay. It's okay now. You have your own son. You have your children at home. You will close from church, you will go and play with your children, no, take them out, give them a good life. Okay, why are you putting another man's son for bondage? No matter the life you are giving that boy, he's still in bondage. If you want to adopt someone child, go straight to the parents, say, "Ah, let me adopt this your child, let me help you to train him." If he agree, you give. If he say okay, you go to the prophet. You know, there is procedure for everything wey e dey happen. You just go there, follow the law, sign paper. Some will be, no, will be lawyer, and while some will be in police station. You follow, you, before then, you take the boy, you adopt him, give the boy a good life, not the one you just go and kidnap another man child. This is kidnapping case. This is kidnapping case. So my people, make una help us share this video. Make dem come see the wetin be say e dey happen for here. Make dem come listen to Prof S. Make dem come see another side of Jeremiah for here. We no come here come take dey condemn person. We no dey use our platform dey condemn. We dey use our platform to dey promote good things. Many people say you always dey talk about Jeremiah. I no dey talk only Jeremiah. Before this matter come up, I dey always dey block everything wey e dey come up for social media. We dey talk about our bad politicians, what they need to do. We dey always dey talk about am. We dey talk about our saga people, those saga people that is still doing saga. We dey use our platform dey advise people to stay away from problem. Now we dey use our platform dey do, not be because of Jeremiah. If Jeremiah come out, we see baby testimony, I will still come out there. If you dey find true man of God, go to so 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 church. I will still promote him. I will still promote him. I will still use my voice to say, ah, sorry for wetin be say you pass through. But as e dey now, nobody go fit say sorry because our eyes is on a Prophet Jeremiah. Because the matter, the way he dey take dey do him matter, e dey take everything as power, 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 power. No, if you are innocent, you come out and join we. No, make we of everybody join hands together. Look for this boy. Now you say you wan use your prophecy power to locate the boy since last year. So tey you go to Matthew, you bring some key come out to take open the door of a testimony. We no see. The other one, you say you be man of war. Anybody before they make problem with you, they go make the first go look the account. How long are we going to continue with all those stories? How long? You call yourself man of God. So kind things wey dey come out for your mouth. Tell me why people no go condemn wetin dey come out for your mouth. Many people will condemn wetin dey come out for your mouth. Free baby testimony. Many bloggers dey talk about am. They no hate you, they no insult you, they no. They only say they need justice. We need justice for baby testimony. Justice for baby testimony. Justice for baby testimony. My people, all the freedom fighter, make una help us still dey drop comment, share this, share our video, let people to know about what is going on. Wetin some men of God are doing to their member, their church member, is not good. It's not good. When you see some people, they will use cassava take follow their member, just like the one he do to Comfort. He give am belle. That one, you know, give a birth to another testimony for you to go and take good care of that baby. You never think am come one day. We know there is no way you can sweep the issue put under the carpet. It will still rise. Before, many people don't know about this thing, it still come up. So, my dear, make we all dey condemn wetin be say dey happen. Make we not just dey support evil. You that is still supporting this kind of thing, remember, things like this can happen to any. I pray may not happen to una. So you will not see who will still follow you take cry this cry. You no go see who go follow you stay no share these tears. This one are painful things. Even him when he dey do this thing, I wish the parents lost am when he dey little. E for not become the man wey e be say e become. So all those money wey e dey share now, e for not dey share am. So make we learn how to condemn many many things wey no dey good. Make we learn and learn how to no say no to all those oppression from any man of God. It's not good. We are going to church to go and serve God. Make we no make the some men of God not take am as yardstick say na use am come take dey oppress a member. Say because they wan serve God, e comot from their mind make they go fellowship. They no go there make anybody dey intimidate them. Before, House of God no be like this before. The way e come dey now, the thing come dey tire, dey wonder many people. So my people, make una share this video. Make una share this video, make dem come watch how dem take pay Prof S for this issue wey be say dey go on for social media. Make e shut up im mouth. The matter no concern am, no concern South African man. But not knowing say who God send for this journey, there is no way you go take bribe am. There is no way wetin you wan do, God when he send am, go dey protect am. God send you message. If at all say you dey sleep, you no wan go that message, inside the sleep na im dem go still carry you. You go go land yourself for where you no wan go before. Na im this matter be so. This man don receive threat from man and woman, from some evil pastors, some evil prophets. They don threaten this man. He say no. One period, he say he no wan come out for 2 days, 3 days, he no come. Many people come dey even dey ask wetin dey happen. Wetin dey happen? Since when he take stay house, nobody talk about the baby testimony to tell you say there is way God take arrange everything. You see, these are the money they pay this boy, 10,000, which is 30. This money here is 13,000 US dollars. 30,000 US dollars. Then they pay Prof S not to talk about this issue again. If you are innocent, why are you doing this? Why are you doing this? This money can go a long way for you. Release baby testimony, compensate Ruth Matthew. Compensate her for that woman wey go through many stress. All those money you pay to bloggers, you pay to different different person. Let me tell you, a day will come, they will still turn around against you. Paying your church member offering, tithe, dey give out to people. So my people, make una help us share this video, share this video, guys. If you never follow us for this page, for this channel, this latest Aproko News TV, here we dey bring am come as the way take dey come out. We dey talk about many things wey dey happen for the world. The one wey we grab, we go come talk am. We dey always dey follow up with them. The experts say they dey try to close their mouth, but we no dey gree. Something must come out for our people to feel, to our people to hear. So as this one fall out, so okay, let me quickly go and drop this one from my people. Make they see wetin be say the latest update wey be say e dey happen for between Prophet Jeremiah and Prof S. The money they pay is 13,000. Before, they pay 3,000 ticket money from South Africa to Nigeria. Make come pay, no, take us sleep with Doris Ogala. From there, they go from there harm him. But he refuse. They feel say that offer wey be say they fair offer, e no offer put. This one, they just go direct. Say you take this 10K US dollar. Make you not talk about this matter again. Let this matter die for your mind, not be your own. So my people, make una watch this video when I about to drop. So not forget to subscribe for this channel. Always follow up here, latest Aproko News TV, and follow us Endurance All Gist. We still dey discuss about the issue there. Many things wey be say we dey carry dey come there, we will not dey bring come here. Many dey wey dey here, e no still dey there. So my people, make una dey follow all with the two channels so that make una fit dey update, make una fit dey hear wetin be say e dey happen. Subscribe and share this video, guys. Leave thumbs up for this video and drop your comment for comment section so that we go fit still know wetin you think about this video wey you watch. So you are about to watch and make una hear the way they take pay the money for Prof S. account. Una know, when you dey follow those people dey eat, you dey always dey hold your long spoon, and the money dey enter within 2 seconds, the money dey comot. So no trace, if not, dem for quick go remove am again. Thank God, hand wey e still give am the money, God go bless that hand. Say, even bless those who still cut for person. Those una give am make e take eat, not be because of the wetin una talk. E don already dey the fight. So my people, watch this video, guys. Leave your thumbs up for this video. Share this video to your loved one so that make dem follow us here. Make dem know wetin be say we So this is your money, people, that has been stolen from you. We dey talk am the way e be. We no dey violent for here. This is your money that they keep robbing you in the name of tithes, seeds. My people, support us here. Like our video and share our video, guys. And at home, you don't have never touched this amount of money. How much is this in naira? 5 million? You've never had this amount of money. But they are throwing it around like that. To cover up their evil deeds. Now, if this baby comes out, what will you do? What will you do? Eh? I will rededicate myself to God. You rededicate? I will rededicate myself. What about you? If this baby now. Greetings, people. It's Mr. Pull the Trigger yet again on another episode of the Enlightenment series. So I've been kind of waiting and I've been dragging a little bit to wait and see the best that can come from Jeremiah Omoto's camp. But all the time they try to do, all the time they try to pull their strings, it always leaves them looking like fools and a bunch of idiots, because they try so much to clear the name of their godfather, the name of their spiritual father, who happens to be Jeremiah Omoto Fufeyin, in this case of a missing child who was abducted at Jeremiah Omoto Fufeyin's shrine in Warri called Mercy City. They've realized that they have no way out of this case, and there's absolutely nothing or any form of damage control that can exonerate their DDGO, who happens to be Omoto Fufeyin. Hence, he has been quiet about this case all his life. And the only reason why Omoto can't comment on this case is because anything that he say might be used against him, or anything that he say might leave loopholes that might make people who are intellects connect the dots. Case in point, on the 27th of March, he made a prophecy which I thought was a confession. And he said within 4 days, this missing child will be found. And he said, he asked questions to some of his stooges that what would you do if this missing child comes out from nowhere? What would you do? And some of those stooges, indeed, they said they will rededicate their lives to God. And something happens within those 4 days in which he had prophesied to release baby testimony. Some people advised him otherwise and told him that if you do this, it's going to be obvious that you were indeed the one who was in possession or who was in custody of baby testimony. So he came out again before the 4 days ended, and then he debunked the prophecy, aka confession, that he had made of the missing child coming out from nowhere within a period of 4 days. So we've been waiting, and we've been patiently waiting to see the best that can come out of them. And recently, they had gone to Mr. Ayo's daughter's village to try to coerce her into implicating Sister Ruth Matthew to be the one who sold her child, to be the one who sold baby testimony. Because after they've tried everything and failed, there's only one narrative that they think can sell. And the reason why they want to drive so hard towards this direction of implicating Sister Ruth Matthew of being the one who sold baby testimony, chances are they've reached the the highest level. They've reached the limit. And they really can't take this pressure anymore. This heat is hitting them too much that they can't bear it anymore. And they want to, and I know for a fact that they want to release Baby Testimony. But the question is, how can they do it without them being implicated? How can they release this boy without leaving traces? The only safer way to do it is after, if they've driven a narrative or push a propaganda that this baby was not abducted, this baby was sold by the mother. In a case like that, and then they release the boy, then there might be a chance that Jeremiah Omoto might be exonerated or Jeremiah Omoto might be distanced from this entire case. But delay is dangerous. Omoto Fufeyin has procrastinated long enough for him to be separated from this abduction syndicate. It doesn't matter anymore now how Baby Testimony comes out. In his ignorance, he has made it look so clear, crystal clear, that he is indeed part of this abduction syndicate. He has covered so many things. He tried to cover up this whole thing. He has done so much weak damage control to push himself aside from being implicated on this case. But now it is so clear to even some people who did not believe that Jeremiah Omoto was part of this abduction syndicate. So he just does not know. His life is at halt. And he has been processing, he has been thinking. He just does not know the best way to do it. But my advice to him is just do it. Whichever way you do it, just do it. Because at the end of the day, your progress will be hindered by this case of Baby Testimony. The more you delay, the more we raise awareness, and the higher the chances of everyone knowing that a child was abducted at Jeremiah Omoto's shrine. And when the child was abducted, Jeremiah Omoto and his team took the mother and threw her out of their compound. And they did not do anything about it. And when the child was abducted, Jeremiah Omoto and his team refused to release the CCTV footage, which can show who abducted the child. The more they delay, the higher the chances that everyone will know what happens in Mercy City, what happens at this shrine. The more they delay, the higher the chances that other mothers who lost their children in this shrine called Mercy City get to also catch wind of this case of Baby Testimony and will be likely to also come and give their testimonials and also explain to the public how they lost their beloved. Delay is very dangerous. That's why I've always been trying to push Omoto Fufeyin to do the right thing. The sooner, the better. If he does it now, it can save him so much damage. But if he prolongs it, I can guarantee you one thing, that shrine in Warri is going to go down to ashes, to rumbles. It will fall down. Because many people will know that this is not a safe place to be. And customers will know that this is not a good place to invest. So be alert, Mr. Omoto Fufeyin, and make the right decision. And the sooner you make that right decision, the better. The purpose of this video, as the title might have read, it had nothing to do with what I was telling you, but it's very important that Omoto Fufeyin's team and Omoto himself gets this message. It's very crucial. He takes it very serious. For him to do the right thing at his earliest convenient time. We are not in a hurry. We will wait until he is ready. Thank you all for watching, my lovely people. I hope you guys enjoyed this video, guys. Before you leave, share this video to your loved one, to your Instagram, to your social media platform. Always follow up here every time we upload. We talk about this issue that is affecting us in social media. We always deliberate on the issue of Baby Testimony, guys. So subscribe to this channel. This is the right place for you to get a latest update about Baby Testimony, about what is going on in social media that can concern Edo cyberspace. Here we no dey talk am the way, we dey always dey bring am the way e be. We no dey no side anybody. As the matter take dey, na so we take dey talk am. Thank you all. I appreciate you all. All my commenters warrior, I appreciate you all for your time watching this video. May God bless you all, guys. See you all for my next video. Bye bye.